Super-harozezed a vo. Dreist-harozezed kentoc'h. Me 'gav harozezed kalz bravoc'h. Dreist-harozed a zo bet filmet evidoc'h c'hwi tudoù ha n'eo ket bet aes bodañ anezho. E sal ar C'hoad-Kêr 'ba Kemperle. Evel-just e oa Batman. Superman. Super mignon. Super cocotte. Super archer. Super castor. Zorro. D'Artagnan. Pikachu zoken. Super Aela. Ah, super sunerezed gwad. Deuet on da benn da filmañ anezho. Etre daou brantad nijal evit saveteiñ ar bed. Ar re baour. Kastell Versailles. Ar velevenn kollet. Evit arrest ar boliserien. Mont da chaseal al loen evit Super Cocotte. Pe lazhañ an olifanted evit Super Mignon. Hag ur chañs o deus bet da atersiñ anezho. Selaouit! Ha sunet e vez ganit gwad ar vugale? Ya? Ya. Me on super zero. Pezh em eus c'hoant ober eo adlakaat ma blev. Me on Bandido hag em eus c'hoant arrest ar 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 ya policier. Petra emaoc'h o vont d'ober? Da chaseal al louarn! Gant petra emaoc'h o vont da chaseal al louarn? Gant ar fizelioù dre vras-tre ha gant an gountell vras-tre. Piv oc'h c'hwi? Zora hag em eus c'hoant da chaseal ar an di met... Ha c'hwi zo vont da saveteiñ ar re baour? Ya. Ha c'hwi zo vont da sikour ar mammoù hag ar vugale? Ket. Ha petra rit, super mignon? C'hwi zo o lazhañ piv aze? An olifant. Ket. C'hwi zo vont da, da Afrika? Ya. C'hwi zo vont da saveteiñ piv? Kastell Versailles. Mont a ran da saveteiñ ar bed. Super caméra castor. Bon, bah kit d'ober un reportage.